Arguida RA Raposo Clezado Variano da Costa Reis fó osan dolar 500 hodi bá servisu iha Austrália. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili Segunda ne'e realiza julgamentu ba krime furtu simples ne'ebé komete husi arguida ho inisiál RA, hasoru lezadu Valeriano da Costa Reis. Iha deklarasaun, lezadu hatete katak iha tinan 2019, nia hakarak bá servisu iha Austrália. No iha fulan Setembru tinan 2023, arguida kontaktu lezadu Valeriano da Costa, nune'e lezadu ho nia primu husi Natarbora mai kedas Dili. Hafoin to'o Dili, arguida hateten tenke fó osan dolar 500 ba arguida, nune'e bele bá servisu iha Austrália, tanba arguida iha nia kolega ida servisu iha SEFOPE. Hafoin arguida simu tiha osan husi lezadu, arguida hateten hein naran sai mak kontaktu ba lezadu. Maibé durante fulan barak lezadu hein, to'o agora lezadu la bá servisu iha Austrália, no arguida hamate tiha telemóvel. Iha sala julgamentu, arguida hateten nia prontu atu selu lezadu Valeriano da Costa nia osan, kada fulan selu dolar 100, husi fulan Fevereiru to'o fulan Juñu tinan 2026. Nune'e tribunál deside seidauk halo omologasaun ba kazu ne'e, hodi hein arguida selu lezadu nia osan. Tribunál mós hateten wainhira arguida la selu lezadu nia osan, tribunál sei kontinua halo prosesu julgamentu ba kazu ne'e. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.